Ay, Cusquito, si no fuera por ese coronavirus, estaría estudiando. Voy a descansar un poquito más. Esta leña que estoy cargando pesa una tonelada, creo. ¿Sabes? Ahora tengo que cocinar para los peones, para la familia, para el cuchi, para los allqos. Un poco más y me hacen cocinar para los cuyes. Jaucha tendría que hacer, ¿no? O estofado de alfalfa. Allá viene mi turay. Vamos a hacerle asustar. Ya. Maytata richkanki, turay? Mayta rishani? Cusco llaqtata rishani. Coronavirus wañuchiq. Qan imatachi pakakurankichi imataq? ¿Qué le vas a hacer al coronavirus? Coronavirus, coronavirus, imacha kakunpas chaytan sipimusaq Cusco llaqtapi. Khuyaytan runa unqun. ¿Y por qué estás vestido de blanco, vecino? Blanco. ¿Vas a ir a hacer misa o qué? Misa, misa. Misa ruwanaypaq cura uyatachu qhawayashanki? Manachu rikushanki sutin EPP, Equipo de Protección Personal. Imat chayri? Imachu mana chay unquy nuqata hap'inawanpaqya chay aqna p'achasqa rishani chaykunawan sipimunaypaq. Ay, pero esa botella será de gaseosa. Se me seca la boca. Soy capaz de secar el mar muerto. Ojalá me invite. Vecino, gaseosaykita invitaykuway. Gaseosa qampaq kashan. Qhaway allinta. Kayqa lejían, sapolio. Wañurachinkimanmi upyaruwaq chayqa runa sipiqmi. Kayqa mueblekuna nisqa desinfectanallapaqmi unuyuq. Manachu tomakunapaq, vecino? Wañuruwaqcha, wañuyta munaspaqa tomallawaqmi. Ama, ama, ama. Huchan kanman. Ama, ama tomankichik wañuchikuqmi. Vecino, entonces limonadaykita invitaykuway. Mana limonadachu panay, kayqa unuyuq lejiawaqmi. Ch'iwkachispa naypaq coronavirus sipinaypaq wañuytachu munanki imaynataq chaytaq sapa kuti tapupayawanki imantari. Esto sí conozco, esto es alcohol. Turay, ¿estás llevando alcohol? Pero, ¿qué vas a hacer? ¿Emborrachar al coronavirus o qué? Amay asichiwaychu panay. Maypin kanan coronavirus machachiq riyman. Machachiq uyaqtas qhawashanki. Además kayqa coronavirus sipinanpaqmi, manan machachinallanpaqchu. Kawsaq kanman chaychu machanmanpas riki. Qanta ichaqa macharachinkiman. Turay, pero el presidente Trump ha dicho de que tenemos que desinfectarnos por adentro. Ay, imataya kay machu riman, machuñataq chaychu riki, mana yuyayninpiñachu. Paypa kawsanpi askha runa unquywan riki, wañuchinmanpi facilta kay lejiaqa runataqa, venenon kayqa chaychu runa tomanman. Imataq yaw panay asnariamushan allqu wañusqa allqu ay aycha kanasqa aycha kanasqaman ima millayta pan. Ah, mankaychik rupakuchkan vecino, ripusaqña ya. Phaway phaway. Tupananchikkama vecino. Ñacha uchpaña mikunayqa. No.